Lamsogo Swrangchatini Kokborok koktwmao ang norokni logi tongo Orupa Debbarma. Tinini Kokborok koktwmarok wngkha. 2023 Bidhan Sabha chongbari tamo wngno sawi manya, chongbari saklaina swkangno kotor nukmung nugwi mankha hasteni lukurok. Kebengnai bodol dolnwi CPIM Congress kwthai laiwi phan thon laikha bwskangni Bidhan Sabha chongbario mung pharkha Bangresh. 2023 Bidhan Sabha chongbari tamo wngno sawi manya, chongbari saklaina swkangno kotor nukmung nugwi mankha hasteni lukurok. Kebengnai bodol dolnwi CPIM bai Congress kwthalaiwi phan thon laikha bwskangni Bidhan Sabha chongbario mung pharkha Bangresh. Mwnwi suru suru mwkhang bai kok phirokha hasteni montri okra Doctor Manik Saha. Thangnai horo CPIM office o Congress bodolni adongrok thangwi malaikha, kainwi bodol kwthalaimani saklaimungno rwkha. Abono nugwi montri okra Manik Saha saka, borok mungsa khlaiya. Borokrokni birman jwngjalni samo bachaya, kaisa party office tei kaisa party office simi se swlailai tonglaio. CPIM, Congress tei Tipra Motha o kainwi bodol kwthalaina hwnwi koktwma thumnairok bai swngjak thanio saka, abo hai koktwma mungsa phano khwnama kwrwi. Paithago 10,323 tei BJP hapang tamorok khlaikha sawi khwna rwkha montri okra Doctor Manik Saha. For understanding political economics. Our বের হয়েছিল, সেটা তারা অ্যাকসেপ্ট করেনি। আমি তো এখানে আমার বক্তব্যতে আমি বলেছি, এর পেছনে কারা আছে আপনারা খবর নিন। আমি যখন চেষ্টা আমার সরকার এবং আমরা করছি, বোঝা উচিত, আগেই বলেছি, তারপরেও করছে, অর্থাৎ তাহলে কেউ করাচ্ছে, আর কি বলবো। ধন্যবাদ। সিট সেটেলমেন্টের বিষয়টা কিন্তু সামনে উঠে আসছে। আগে আমার মনে আছে আমাদের 70 দশকে 80-20 একটা কথা আসতো। কাপড় কিনতে গেলে 80-20, সুতি হচ্ছে 20 আর 80 হচ্ছে নাইলন। তো 80-20-র এখন 70-30 দেখলাম কালকে। ওটা তো মানে আশ্চর্যই লাগলো, ভয়ই লাগলো। মানে এইভাবে যাদের হাতে এত এত, বিরোধী দলের, বিশেষ করে কংগ্রেসের এতগুলো খুন, সন্ত্রাস, অগ্নিসংযোগ, ধর্ষণ ইত্যাদি করেছে যে পার্টি, এখন নিজের স্বার্থে ওরা, কালকের চিত্রটা দেখে সত্যিই অদ্ভুত লাগলো। মানে কি আর বলবো ওদেরকে। এবং আপনাদের মাধ্যমেই পত্রপত্রিকার মধ্যে দেখি এটার নাম দিয়েছে বামগ্রেস, বামপন্থী আর কংগ্রেস, এর সংযুক্ত যে শব্দ সেটা হচ্ছে বামগ্রেস, অশুভ শক্তি। এই অশুভ শক্তির বিরুদ্ধে মানুষ সোচ্চার আছে। মানুষ জানে আগামী দিন যারা বিশেষ করে কংগ্রেসের যারা ফলোয়ার্স, তারা বুঝে গেছে যে আর কংগ্রেসে থাকা যাবে না। তথাকথিত যারা নেতা, কোনো এক সময় ওয়েস্ট বেঙ্গলে যখন সিপিএম এর সাথে কংগ্রেস হাত মিলালো, এখানে ওরা পদত্যাগ করে ওরা অন্য পার্টিতে জয়েন করলো। আবার অদ্ভুত না সিচুয়েশনটা, ওরাই গিয়ে আবার এখন সিপিএম এর সাথে জয়েন করলো। তো মানুষ বুঝে ওদেরকে, ওদের নাটক সম্পর্কে সবাই অবহিত আছেন। আগামী দিন এই নাট্যকারদের সমুচিত জবাব দেবে আশা করি। এবং ওদের আসন সংখ্যা যাও ছিল সেগুলো এখন কমে আসবে। আচ্ছা, আগামী দু একদিনের মধ্যে তিপ্রা মথা সুপ্রিমোর সাথেও কিন্তু বৈঠক হতে পারে এবং সেখানে মহাজোটের একটা ইঙ্গিত রয়েছে, কোনো প্রভাব কি পড়তে পারে 23-এর নির্বাচনে? আমার কাছে এখন অবধি কোনো খবর নেই। তো দেখা যাক যখন যেটা হবে। আমরা তো আমাদের মতো করে আমরা রাজনীতি করছি, আমাদের সেইভাবে মানুষের জন্য কাজ করছি। প্রধানমন্ত্রী যে এত এত কাজ করেন মানুষের জন্য, কাজের নিরিখে, উন্নয়নের নিরিখে আমরা মানুষের কাছে যাব। কে বসে বসে সারা, আর তো কোনো কাজ নেই, মানুষের কাছে যাচ্ছে না, এক পার্টির অফিস থেকে আরেক পার্টির অফিসে যাচ্ছে, আর কোনো কাজ আছে কিছু? কিছু তো করছে না মানুষের জন্য। আমরা করছি, সারাদিন দৌড়চ্ছি মানুষের কাছে যে তোমার কি সমস্যা, তোমার কিভাবে সমস্যার সমাধান করা যায়। সারাক্ষণ খাবার নেই, জল নেই, বিজলি নেই। আরে, বিনা পয়সায় প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদীজি এতদিন ধরে রেশন দিয়ে যাচ্ছেন, আরও বাড়াচ্ছেন, তারপর বলছে খাবার নেই। এসব কতগুলো মুখস্থ করা বুলি সারা জীবন বলে গেছে। ঘর নেই, প্রাইম মিনিস্টার আবাস যোজনায় এতগুলো ঘর দিল, সেদিন প্রধানমন্ত্রীজি এখানে এসে গৃহপ্রবেশ পর্যন্ত করালো। এখানে স্বাস্থ্য নেই, এখানে সুপার স্পেশালিটি হচ্ছে, দেখতে পাচ্ছে না? ডাক্তারদের 22 বছর ধরে প্রমোশন দিল না ওরা, আমরা প্রমোশন দিলাম। একই গ্রেডে মা বাবা, ছেলে মেয়ে একই গ্রেডে আছে, তাদেরকে এতদিন বাদে তো এখানে বলছে স্বাস্থ্য নেই, স্বাস্থ্য নেই। আমরা সুপার স্পেশালিটি দিলাম, ওদের অ্যামেন্ডমেন্ট করিয়ে নতুনভাবে যারা সুপার স্পেশালিস্ট যারা ত্রিপুরার ছিল বাইরে চলে যেত, আজকে এখানে ওদের সম্মান আমরা দিয়েছি। বিভিন্ন জায়গায় ডিস্ট্রিক্ট হসপিটালগুলোকে আমরা স্ট্রেংথেনিং করছি, সমস্ত পিএইচসিগুলোকে আমরা ওয়েলনেস সেন্টার বানাচ্ছি। বলে স্বাস্থ্য নেই, স্বাস্থ্য নেই। এখানে 45 ইয়ার্সের উপরে সারা ভারতবর্ষের মধ্যে সর্বপ্রথম প্রধানমন্ত্রীজি নরেন্দ্র মোদীজির কারণে আমরা 100% অ্যাবাভ আমরা ভ্যাকসিনেশনে আমরা ফার্স্ট হয়েছি। তবু ওদের চোখে দেখা যায় না, পর্দা পড়ে আছে চোখে। ওনাদেরকে বলবো আমি যে ক্যাটারাক্ট করিয়ে তাড়াতাড়ি দেখার চেষ্টা করুন। মথার সাথে কি আপনাদের কোনো কথাবার্তা হয়েছে? ওটা আমরা দেখবো পরে কার সাথে কি কথা হয়। আমাদের তো দরজা খোলা আছে। আমার তো মনে হয় যে কংগ্রেসের বহুদিন ধরে ওদের যে এই যে দোস্তি আর কুস্তির ঘটনা শুনছি, এখন তো ঘরে পৌঁছে গেছে। এই কংগ্রেস লিডারদের আমি বলবো সিপিএম এ নাম লিখিয়ে নিলেই ভালো হবে ওদের। আননেসেসারি আবার কংগ্রেস করে কি হবে, সিপিএম করলেই হয়। সিপিএম এ ঢুকে যাক, আগেও ছিল 77 78, যে কায়দায় এই মানুষের, ত্রিপুরা মানুষকে ওরা মানে ঠকিয়ে, আমি বলবো যেভাবে ওরা সরকার গঠন করেছিল, 93-ও করেছে, গণতন্ত্র নেই, গণতন্ত্র নেই বলছে। তো এখন তো গণতন্ত্র আরও, আমি বলবো, ত্রিপুরাতে প্রকট। যেই গণতন্ত্রের মধ্যে ওরা যেভাবে একজন আরেকজনের সঙ্গে কোলাকুলি করছে, তো এখানে গণতন্ত্র আছে বলেই তো কোলাকুলি করছে, আগে তো লুকিয়ে লুকিয়ে করতো। তো এখানে যে গণতন্ত্র আছে সেটা তো আরও প্রমাণ হলো। স্যার, 2000 Thangnai salrogo quality hamya manwi bai samung tangrwmani mangpili kasai phaimani nukjakha. Abo haino tini cha salobo quality hamya concrete bai CC block khlaimani mangpili kasai phaiokha. Kami amchaio hapkhe jotoni slai mokol kwlaima wngkha, mokol khujakma wngkha. Lama hamya, gudrang mudrak, rwngnok kwkak mukak, twini jwngjal, chwngphrengni jwngjal, jaijor kwbai, yakhrai kwbai, culvert kwbai, block kwbai. Tangwi obo hai sumo achai khe salaio. Tiprasa amchaio ba atwrwi wngnai ta? Tiprasa amchai hinkhe manwi hamya bai samung tang rwo, haphang naikolya jai khlaiya. Kubui kubui da haphang naikolya eba hamkrai khlaiya wngkhwna aborok uansukthai kwlaio. Haphang rang riya, hamkrai khlaiya hinkhe kami amchaio jaijor, lama, rwngnok, yakhrai wngla khamun, tangjak glak khamun. Kisa uansugwi mokol kaichomwi naikhe samung tangnairokni yak bwswk joratwi khosor, bahai khe tangrwi ton, bwswk kaham manwi bai tangrwi ton, aborok mokol kwlainai. Phiyaba chathai kwlaio. Thangnai salogo quality hamya manwi bai samung tangrwmani mangpili kasai phaimani phunukha. Abo haino tini chini mangpilini bisingtwi haino hai low quality concrete bai CC block khlai rwmani mangpili nugwi manai hani lukurok. Abo wngkha Teliamura subdivision bai khopjak Manik Bazar thangmani jaijor lama CC block khlai rwmani mangpili. O samung khlai rwnai head mistri ni khuktwi sawi mankha, bo sak phangno gosika rebisi baino samung khlai rwjagwi tongo. Je samungni bagwi manwi sokpaikha, manwi se low quality hinkhe omo baino ma khlainai tei mungsa lama kwrwi. Haphangni thani samungni barja naharnaini mung sana nailiya head mistri, Ampura bwkhakni simi hwnwi sawi sak katiwi thangkha. Low quality hwnwi samani bwswk joratwi kubui mangpili naikhe srai srai wngnai hani lukurok. Lamsogo Swrang TV channel naitongnai khapangni takhuk tei bukhuk sono ang norokni Ajit Debbarma haino hai thik kwrwngsa phaio. O phaini lukurok bai chwng malaiwi kok samani yagulo oroni nikuma nanai. Yagulo nugwi mankha na oro bo mangpili bo bo hai obostha. Obo hwnkhe ADC bolong, Bonobasi, Adibasi, Upojati, hwnkhe ST cell, yagulo tabuk pharjakmani bortoman haphang bai jonojatini tongmani thai hinkhai durbolota samung, low quality material. দেখি ভাই, একটু ডাইনা বালা একটু দেখি। দেখি, আপনার কোনাটা একটু সরান দয়া করে। Norok nugwi mankha na obo bwswk naithotok. Haphangni takhuk tei bukhuk bwswk naithotok. Ani bwrwini mwkhango o makeup rikha hwnkhe sui kagwi thangma hai. Hai si kok. Ani bwrwini mwkhango makeup riwi naithok tongma hai si. Sugai paikha. Sei obostha-o no o samung. Naigra oro, oro kunu kwrwi hai se, sudu hachingsa kunu kwrwi. Oro mosla poriman bwswk, tamo poriman bwswk, oro kunu oro chips kwrwi oro naigra hachingsa. Laithanai bisini thik obo hai talono o kamini lukurok ano naharwi o Jaijorni koktwma twi sarimani. Khebi thangna, bai thangna, thau na, ekhane thau, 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 thau. এই যে, দেখি ভাই, দেখি, আপনারা তো কর্ম করেন, আপনাদের বুথ নাই এখানে। এই যে, এই যে গামছা কিনছো না তুমি? এই যে গামছা কিনলে 10 টাকা এখানে ট্যাক্স দিতে হয়, ওই পয়সা এটা। কোনো কন্ট্রাক্টদারের পকেটের পয়সা না এটা, সরকারের পকেটের পয়সা না এটা, আম জনতার পয়সা এটা। কেন লগ করে ওই এখানে কাজ চলবো? কোনখানে করে স্থাপন এটা কোথায় দিচ্ছে? Neta montri hapango achuklaiwi, kuai hulaiwi, AC gari malkhung bisingo muktwi thanglaijak. Babisa bwkhak, gore gore susason, protu gore susason, jolor connection, sorkarno ang hamya hiya, hapangno hamya hiya, hapangno sorkarno sirok, ei bortoman hapang, ei bortoman sorkarno, karon sobki sath, sobki bikas, sei bishaye kaj samung khlai tongo. Kisu songkhok engineer, kisu songkhok ayu, kisu songkhok contractor ni madhyome tini am jonota sorkarno dusi yasi tisanani hak. Norok bar bar repeat ma, kuno phano kwrwi oro haisi kok iko. Hasingsa haisi kok. Oro bo kuno phano kwrwi iko. Hasingsa. Norok nugwi mankha na. Obo hwnkhe ADC, jongol, pahar, mon morji. Ei obostha khaino lai thangnai 25 bosor bam sasono randi battano khobwi guja batta pondo chalangkha 25 bosor Manik Sarkarni sorkar bam sasono haisi kok. Waisa wuisu khorang kwrwi kok mansa o khapangni takhuk tai bukhuk song. Yagulo IPFT BJP 2018 Bidhan Sabha o luku song raidani bisingtwi aswk khamlai mankha. Oboni bagwi jang lukurok vote ri. Mokol phiyok di kisa, bwskango election, bwskango chongmari. হেডমিস্ত্রি কি আপনাদের মধ্যে? হেডমিস্ত্রি, এদিকে আসুন। হেডমিস্ত্রি, কাকা একটু এদিকে আসুন। এদিকে। একটু কাছে। প্রথমেই একদম সত্যি কথা বলুন, আপনি কি সুস্থ আছে এখন? হ্যাঁ, হ্যাঁ। একদম সুস্থ? হ্যাঁ। চ্যালেঞ্জ করতেন পারুন? হ্যাঁ। চ্যালেঞ্জ করবেন তো আমার সাথে? আপনি সুস্থ আছেন? হ্যাঁ। গন্ধ কি এর? না, না, এমনি, আমি এমনি ফিট তো? হ্যাঁ, হ্যাঁ। কিছু খাইতে চাইছেন? দয়া করে বলুন, কোনো ব্যাপার না, আমি পুলিশও না। আরে না, আমি তো চিনতে আছি, চিনতে আছি। আপনার মুখের গন্ধ তো অতিরিক্ত। কত বছর ধরে এক্সপিরিয়েন্স কাজের? কত বছর ধরে? মানতে মানতে 24 বছর। 24 বছর। মানে এরকম কাজের সম্বন্ধে সবকিছু জানা। হ্যাঁ, হ্যাঁ। আপনার 24 বছর এক্সপিরিয়েন্সের মধ্যে, হ্যাঁ, হ্যাঁ। অভিজ্ঞতার মধ্যে এই যে এখানে কাজ চলছেন, কি কাজ এটা? এটা যে CC block. CC block, এটা কি যোগ্য? হ্যাঁ, না, এটা মানে ধরা তো আট সাইডে। এখানে যেটা কংক্রিট ইটের, এটা কি ন্যায্য কোয়ালিটি? না, না, এটা তো রাবিশ আছে। রাবিশ আছে। এভাবে কাজ করায়? না, এটা আমরা মালিকে বলছেন আপনার? হ্যাঁ, না, মালিকে যা মাল দিছে তা দিয়ে আমরা করাইতেছি। আমরা তো আপনার মালিকের? মালিকের নামটা মনে নাই। মনে নাই? মনে নাই, মানে এত এখানে লাখ টাকার কাজ করতেছে, না, না। মালিকের নামে মনে নাই? মালিকের কাজ করি আমরা এখানে কত না, মালিকের নাম তো আপনার মনে থাকবে। না, আমরা তবে চেয়েছি মালিকের বাড়ি শ্যাম করা, মানে নতুন এই মালিকের সঙ্গে। ট্রাইবেল না বাঙালি? ট্রাইবেল। ট্রাইবেল? আমাদের ট্রাইবেল? হ্যাঁ, আপনাদের ট্রাইবেল। আমরা তো নামও শেষ নাই আবার। না, না। কেউ ট্রাইবেল, কেউ উপজাতি, কেউ জাতি, কেউ বনবাসী। ট্রাইবেল। ট্রাইবেল? হ্যাঁ, আমপদা বাড়ি। আচ্ছা, আচ্ছা। তাহলে কতদিন ধরে কাজ চলছে এখানে? ও, আজকে থেকে শুরু করতে মালপত্র আগে আনতে হবে। আজকে থেকে শুরু করে গেছেন? এতটা বানাই গেছেন আজকে? না, একদিনে তো আমরা 300 মাল বানাই, মিনিমাম। কয়টা বাজে এখন? এখন কয়টা বাজে? 2টা। 2টা হলে তো এখানে 150। 150 হইব। হ্যাঁ। 150, 125 বানাবো একদিনে। মশলা পরিমাণ কিরকম? মশলা পরিমাণ মোটামুটি। মানে মোটামুটি বললে হবে না ভাই, আপনার সব না, না। এক্সপিরিয়েন্স। না, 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 না। এদিকে চান, এদিকে চান। মোটামুটি, মোটামুটি বললে হবে না, কারণ আপনার 24 বছর এক্সপিরিয়েন্স। এটা সত্যি কথা বলতে হবে। আটটা এক জোড়া, কারণ হচ্ছে সেই পাঁচটা দেই, ভালো পাঁচটা দেই, একটা এটা বলবেন। হ্যাঁ। মোটামুটি বললে হতো না। না, না। কারণ এটা পাবলিকের পয়সা। আটটা এক জোড়া তো, আমি ভালো একটা বাড়াই দিই, এই পাঁচটা ঠিক দিই। ধর, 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 ধর। Chwng je percentage ase ek sari ek sari adar, eta machine adar. মানে ইট যে টাকা দিব, সিমেন্ট ওই টাকা দিব, মানে মাপ হইছে এটা। এখন আপনার যে অভিজ্ঞতার মধ্যে কি কি দেখা যাচ্ছে এখানে দুর্বলতা কাদের মধ্যে বলুন। দুর্বলতা এটা হচ্ছে রাবিশ কদ্দুর আছে শিখছো, আর কিছু। এখানে আনতে আপনি, হ্যাঁ। রাবিশ আছে। না, না, এখানে, হ্যাঁ, এখানে। এখানে তো চিপই নাই, চিপই নাই এখানে। এখানে তো আপনার সামনে আমি সব বালু। রাবিশটা তো বালুর মতো হয়ে যাবে, এটা তো আমি না, না, এখানে যদি পল বালুর মতো মাল দেয়, তাহলে এখানে কেন শুধু বালুই বালু হবে? এটা বলুন না। রাবিশ তো বালুর মতো হয়ে যাবে। Borokni bumung khai? Norok kamini ba jehetu obono bobo hai nuk samung. Chwng da samung ta hamya saiman tongo, saiman tongo no se chwng sapan chini kok no. Chini borok no naikolnai khai o jaga tongo Dipok Debbarma mung twi. Bo tini phailiya naikolnai bono. Dipok Debbarma no bwlwi ma. Dipok Debbarma bo tini phailiya. Hingke tor naikolnai bo kwrwi ta sir borok o kam dui number khai tongkha. Norok chwng nukmani cement kwrwi. Dipok Debbarma Rabindra Sodar dang khamo. Gobindo Sodar parani Dipok Debbarma naikolnai bo o jaga. Cement kwrwi na ek number. Cement kwrwi. Tongo mane kom ta. Kom. Nugwi tongo. Ne tabuk cement kobor sobaikha, concrete da bwswk rikha tak, samang bono jaga khe samanai bwswk rikha borok oro. Cement kobor sobaikha. Acha dada, cement koi bosta aisilo hino? 100. Cement koi bosta aisa? এদিকে, এদিকে। 40। কয়টা বানাইছেন ইনো? কয়টা আছে সিমেন্ট? কয়টা বানাইছি বলছি না। কয়টা সিমেন্ট গেছে? ও, গেছে 26টা। তা আপনারা অনেক সবাই হিসাব করে দেখেন কয়টা গেছে, কয়টা না গেছে। 26টা গেছে। দেখা গেছে সব বালু দেখা গেছে হিনো, সিমেন্ট নাই। হ্যাঁ? 40টা মিলে 14টা আছে কি? অনেক হিসাব দেখেন। ইয়া কো, দীপক দেববর্মা কো, উনি যে দেখেন না? Chini borok okra nukha, chini kaka, chini okra kaka. O kaitorni bagwi swkango bo mangpili tisa phaikha, o kamini lukurokni kok baino khekjak, swkango bo hamya. Tabuk bo same obostha, oro bo hasingsa mamang se ang ani yak bai sapi di naikha. Kami amchaio nini ani joto lukurokni tax ni rang bai mo khe contractor ni rang ya. Nini ani rang ta. Bo bahai khe abo hai khe wngman ba. Abo ba, kosa ya ta. Norok o samungno obo hai khe naisik chari tongna hai do. Ang chwng to si sio. Tei da puila samung norok. Chini chwng puila. Agamo para ni sama. Dulu dulu para. Mo bo block la. Ni block. এটা কি আরডির কাজ না হয়ে গেছে? এটা কি আরডি ডিপার্টমেন্টের না ব্লকের? PWD. PWD. Gobindo Sardar para mane? Gobindo Sardar para. Gobindo Sardar kami khapangni takhuk tei bukhuk song PWD. Thik Manik Bazar ni kisisa bwskango phaiwi Debra hapmani lama. O ukologo bo jaijor swnammani tei swkango kok banglai khe aphuru mangpili ma tisamani hapang mukumjak hai se. Tabuk bo thik o jagao PWD habanokni bwkhaktwi o samung je oro samung khwlainai head mistri ni khukti no mankha, head mistri oro bo gosijak low quality material rubbish tongo, asingsa kwbang khe chwng samung ma khaio. Kami amchaini lukurokni khuktwi mankha oro bo cement kom hai se. Obo wngnaino tini salsa ya abo Tiprasarokni kami hinkhai khani muchung twi. Jesa khe phano khaidi, kok sanai kwrwi. Haini bagwi chini okrarok je kok salangmani belaino o kokno hamya comment khainani kok ya. Bida sak nangya khe bachai yok twiya phu. Hapang sak nangya bai tini oro o obo hai khe samung. Nini ani rang bai o je samungni manwi phaimani obo bini pocket ni rang ya hai se. Khorsa tai kwlai oro o obo hai samung kainwi kwthang thai kheno Delhi hai haste o bwsa lekha phwrwngmani bagwi rohorwi mano. Agartala o dutala tintala building tisao boroma yango 10 bosor, 20 bosorni ayu romwi swnamjak hwnkhe 5 mas baino ban. 6 mas baino crack. Obo hai kheno o haste o kwbang kuk Tiprasa, Tiprasarokni area o tini to bumung bo thamung kwrwi hai se. Waisa Tiprasa wngo, waisa upojati wngo, waisa jonojati wngo. waisa bonobasi wngo, waisa adibasi wngo, bwskango sabo tamo chongwi toni wa chini bumung no bo abo bo thiti kwrwi hai si. Nikuma kwrwi o hani bwsarokni mung. Bwsakni rini kwtai kamchwlwi change wngo, obo haino mung change wngo chini. Oboni bisingtwi thik taibo kha nangnani kok hai si. Sakni borok, Kokborok sanai, Ampura amchaini mung saliya o samung khlainai head mistri. PWD habanokni bwkhaktwi samungni barja nawi sorkari agency khakla buwi gosiwi lukurokno kaham lama swnam kwlangnai hwnwi samung khlaijani oro tini obai obostha. Manwi tongwi Swrang TV channel ang norokni Ajit Debbarma haino haino norok bai kwrwng phinai. Abo sip abo, oro tamo tong, oro sip, oro sip o jaga tong, sip. Rabi simi tong. Saka, saka simi tong. Joto rabi simi si. O tamo rakna tong ba, o bai khainai tamo rakna tong. Aswk nahari si, ko saka, saka nahari si. Aswk tong oro sip. Joto no rabi simi. Go bai tamo khaina sa. Dong rong mang sele British ba. Hajing simi si kun guri ko, aswk kwbangma nama jaga se mo kaisa guri. Tam tong tong borok kun phano kwrwi kha, pura hasing kha, hasing kha. Bo bwskang le naila. Oban tong kha. Mo bwskang ating ating kha. Atwi joto se hai kha ta. Kwrwi ko, kwrwi, kun phano kwrwi. Iko hasing ko kuphur simi tong, oro simi tong hai. Aya, aya, aya. Simi kwrwi ro. Ai, khadi, bikas. Kun phano kwrwi. Ai, kasi mani. Omo aswk dui number khe khlai kha. Dakhe no. Rang ko rang mai kha. Rabi samung sara. Kono kore. Rabi simi sara kono kore. Chagai kha hangkai. Chasalo Kila Block bai khopjak 18 Bula Goria Academy Synthetic Football thwngkholao thangwi naikha Tiprasa Hamkrai Montri Rampada Jamatia. Koktwma sawi mankha, o football thwngkhola swnam thani o rang 5 crore 40 lakh rang nangkha. Udaipur Killa RD Block bai khopjak 18 Bula Goria Academy Football thwngkhola kwtal swnamma berai naikha Tiprasa Hamkrai Montri Rampada Jamatia. Sawi mankha, o football thwngkhola swnamnani bagwi 5 crore 40 lakh rang swbaina nangkha. Obo haino sakha Montri Rampada Jamatia. Bo teibo sakha, thwngrwng bodolo bwskangni Bidhan Sabha chongmarino kitingwi BJP hapang mungsa bodol bai phano kwthaya. Chongmarini swkang mungsa regional party, kebengnai ba party, Tipra Motha, CPIM tei Congress mungsa bai phano kwthaya. Je wngnai abo chongmari paisi wngnai. Obo haino khuk kwrak bai sakha Tiprasa Hamkrai Montri Rampada Jamatia. নিয়ে সেরে পাবলিককে নিয়ে, এত জনগণকে সামনে নিয়ে এগিয়ে যাচ্ছে, এবং যেভাবে দ্রৌপদী মুর্মু এবং মোদিজির যে পরিকল্পনা এবং মোদিজি চাইছে সমাজের পিছিয়ে পড়া যে আছে, যে কতগুলি আছে, মানে সম্প্রদায় আছে, তাদেরকে উঠিয়ে নিয়ে যাওয়ার জন্য যে ওনার যে প্রচেষ্টা, এতে জনজাতির লোক বুঝতে পেরেছে যে মোদি হে তো মুমকিন হে সবই। স্যার, তবে প্রশ্নটা ওইখানে, যদিও আইপিএফটি দল, যেটা একটা আঞ্চলিক পার্টি রয়েছে তিপ্রা মথা বলে, ওইখানে যত আইপিএফটি অর্থাৎ জনজাতি যারা রয়েছেন, তিপ্রা মথাতে চলে গেছেন, তারপরে বিজেপি তো মানে অধুরা রয়ে গেছে, জনজাতির ক্ষমতা বলে বিজেপিতে কিছু নেই, এমনটাই কিছু গুঞ্জনও উঠে আসে, স্যার। এটা অনেকজন রাজনীতিবিদ বলে, কিন্তু দেখা গেছে, দেখুন না, এই 2023-এর নির্বাচনের পরে মথা কয়জন থাকে এবং ইলেকশনে মথাকে কতজন ভোট দেয়, কারণ এটা তো লাল মথা তো, দিনে হইছে লাল মথা, রাত্রে হইছে লাল। আমরা সবাই দেখছি তো, কাজে এটা পাত্তা পাবে না, তার জন্যই তো ওরা চুপ করে বসে আছে, কারণ বিজেপি ছাড়া, মোদি ছাড়া উপায় নেই। এখন দেখা গেছে তাদের দিল্লিতেও দুস্তি, ত্রিপুরাতে দুস্তি, মানে এক গুস্তি বোঝা গেছে। তাদের এই জোটের ফলে সিপিএম এবং কংগ্রেস এক গুস্তি। তাদের এই জোটের ফলে মানে বিজেপির উপর কোনো প্রভাব ফেলবে কি? এটা আরো ভালো হবে তো। পরিষ্কার। কারণ সিপিএম এর আইডিওলজি চীনেরও নাই, গান্ধীজিবাদের নাই। যারা গান্ধীজিবাদে আছে, গান্ধীবাদী যারা আছে, তারা অবশ্যই এই দলে আর থাকবে না। হ্যাঁ, এরা তো শুধু দেখা যাচ্ছে যে সস্তা রাজনীতি এবং সুবিধাবাদী রাজনীতি করছে, তাদের কোনো আইডিওলজি নেই। তো তারা কেবল একটা রোজগার, আগে যে পেত, এই রোজগারটা বন্ধ হয়ে গেছিল মোদিজির কারণে। তো এখানে রোজগার ওরা খুঁজছে। তো জনতা জনার্দন বুঝতে পারছে যে তাদেরকে এই রাস্তায় আর সহজে জনতা জনার্দন সুযোগ দেবে না। ওরা খুশি, তৃণমূল সরকার পেয়েছে খুশি। সাংবাদিকরা জিজ্ঞাসা করেছিল, আচ্ছা, ওরা তো 4 থেকে 74 আর সরকার পেয়েছে খুশি। তো সিপিএমকে জিজ্ঞাসা, আপনারা কিসের জন্য খুশি? ওরা বলছে, বিজেপিকে হারাতে পেরেছি বলে খুশি। তো অন্যকে ওরা খারাপ করতে পারলে, হারাতে পারলে তাহলে তাদের খুশি। দেশ উন্নয়নের জন্য ওরা চাইছে না। দেশ যে গতিতে চলছে, জনতা জনার্দন আমাদের সাথে আছে। মানুষ এখন উন্নয়ন চায়। আগের মতো আইরে কইয়া বাগনের এই সময় সুযোগ দেবে না মানুষ। আগে তো বড় দাঙ্গা, ছোট দাঙ্গা, দাঙ্গারও আবার বড় ছোট বলে আছে। সরকারও তখন ছিল। 2023 নির্বাচনে বিজেপি মানে কিরকম আসন নিয়ে জয়ী হতে পারে? আপনার কি ধারণা? কমসে কম গুজরাটে যেমন আমাদের যে অধিক সংখ্যা ব্রেক আমরা করেছি, এরকম ত্রিপুরা এরকম একটি সিনথেটিক স্টেডিয়াম 5 কোটি 40 লক্ষ টাকা দিয়ে তৈরি হচ্ছে। এটা আত্রাবলা পঞ্চায়েতের আন্ডারে, অর্থাৎ কিল্লা ব্লকের আন্ডারে, গড়িয়া একাডেমির যে মাঠ, যেটা জুয়েল ওরাংজি 2001 সনে 8ই October stone foundation করেছিল, যেখানে এখন সিবিএসই পরিচালিত 12 স্কুল চলছে। ওইখানেই এটা করা হওয়ার জন্য এখানে দেখতে এসেছি, যেহেতু এটা ফার্স্ট লটে হয়ে গেছে, এটা এই সামনে শুরু হয়ে যাবে, স্টোন ফাউন্ডেশন হয়ে গেছে, তার জন্য আজকে পরিদর্শন। 2023 ইলেকশনে কংগ্রেস আর সিপিএম এর জোট নিয়ে কি বলবেন আপনি? এইটা 77 সনে ইলেকশন, 18 সনে যেটা নতুন বছরের সরকার, বামফ্রন্টের সরকার, 56টারও পেয়েছিল না, এটাকে আমরা এবার ব্রেক করব। Khowai hangkor naikol phang bai twi durma bai tini char salo Khowai Radhanagar stand amchaio voters kwtalrokno twiwi sichamung rongoli ter khlaijakha. Khowai hangkor naikol phangni luajimung bai Khowai Radhanagar stand amchaio voter kwtalrokno twiwi sichamung rwksawi rongoli ter khlaijakha. O rongoli ter chengrwjakha phungni damchukuswk tamani jorao. O pandao phai manjak phaikha Khowai rwngbedengni tangphang khobwi Khowai hangkor naikol phangni tangphang rokbo manjak phaikha. O pandao Khowai amchaini kwrwng kwrwng rwngnokni rwngsrwngnai rwngsrwngnaijwk songbo manjak phaikha. আজকে সংক্রান্তির আগ মুহূর্তে আমরা একটা অ্যাওয়ারনেস প্রোগ্রাম করতেছি নির্বাচন দপ্তরের নির্দেশেই, যাহাতে আমরা শান্তিপূর্ণভাবে আমরা মতদান করতে পারি। তার জন্য আমরা জনগণকে অ্যাওয়ারনেস হিসাবে ঘরে ঘরে পৌঁছে দেওয়ার জন্য নির্ভয়ে, নির্ভেজালে আমরা ইলেকশনটা প্রতি বছরেই করি, তার অ্যাওয়ারনেসটা আরও দরকার ছিল। তার জন্য আমরা আজকে এই রঙ্গোলি উৎসবটা আমরা নিপেন চক্রবর্তী এভিনিউর সামনে আমাদের খোয়াই থেকে এক্সপার্ট দুজন আর্টিস্ট আছে, ওনার সহকর্মীরাও আজকে সহযোগিতা করতেছেন। সম্পূর্ণ নির্বাচন দপ্তরের নির্দেশিকায় আমরা এই কাজটা করতেছি। তো আশা করি এই মেসেজটা সমস্ত জনগণের কাছে পৌঁছে যাবে, ওইটাই আমাদের উদ্দেশ্য, যাহাতে আমরা আসন্ন বিধানসভা নির্বাচনে আমরা সবাই ভাই বোন সব একসাথে আমরা কতজন অংশগ্রহণ করছে? আমরা এখানে অংশগ্রহণ করেছি মোটামুটি একটা বলা যায়, 100 থেকে 150 জনের মতো ছিল। তারা এখন টিফিনে গেছে, আসবে, আবার ডিএম স্যারও আসবে, তারাও 2200 দিবে। আর কিছু প্রচারমূলক আমরা এখানে করতেছি, তাও হবে। Kami hapung hatai bakhugwi kwrwi lukurokno ri kutung bagwi tongo TTAADC hapang. Jompui Hill amchaini kwrwng kwrwng kamio thangwi ri kutung bakha EM Dori Reang tei EM Bobon Ranjan. Thangnai bisi sini tei bisi sini chibao mungsa thwngrwng bodol phano o kamio thangwi yakung beraiya khun. Phiyaba juda khwlaiwi phunugwi rwkha Tipra Mothani EM Doli Reang tei logi tongo EM Baba Ranjan. O khoroknwi EM kwthaui kwnwi kamio thangwi kamini amchaini lukurok bai koklam salaikha. Borokni jwngjalni kokrokno baithang khunju bai khwnakha, koklam salaikha. Sawi mankha, Tipra Mothani bwkhaktwi o kamio ni okra chakra rokno ri kutung bakjakha tei abono karwibo tei khungdok kamio bo haino kwchang molni ri kutung bakjakha hwnwi sawi mankha. Jompui Hill ni Longai Valley, Bamboo Bari tei Sylhet to Mizoram border ari rogo bo haino bakjakha. O kami amchaio thangnani bagwi jotoi damdok jora nango. Bisi kolok romwi o kami amchai rogo lama, nwngjaknai twi, chwng pherang tei sakham rwng bedekrokni bwkhaktwi mungsa kaham sep maya hwnwi sawi mankha. প্রথমবার আমরা দুই ইএম এবং আমরা টিডাব্লিউএফ central committee secretary Mrs স্বপ্না রিয়াং সহ আমরা আজকে এই জায়গাটায় এসেছি। এই জায়গাটার নাম হচ্ছে বাম্বু বাড়ি। এটা জাম্পু হিল থেকে প্রায় আপনার না হইলেও 20 কিলোমিটার হইব, এতটুকু দূর। তো আমরা প্রায় 3 ঘন্টা হেঁটে এই জায়গাটায় এসেছি। তো এই জায়গার পরিবেশ, they have seen these people, they have been residing here since one century, and everyone in this village, there are many small kids, old people are there, there is no road connectivity, there is no water facility, there is no current connectivity. They are living in a complete remote area. So far, government has never visited, no ministers, no MLA has come to visit them as per their report. So they have demanded, they have appealed the state government to connect the approach road leading to this Bamboo Bari. And tini o chwng bo phaiye, so 50 nos woolen shawl we have distributed, and also some eatable things to the small children. We have interacted with the villagers. They are very happy with our visiting. And also, chini thanai CPM sorkar o, ta bortoman BJP sorkar o aswk bosi bosi lai thango, borok bo nai phiriya, borokni onek dukho, soro school kwrwi, twi kwrwi, current kwrwi, lama kwrwi pandao jonogon rok hio, sorkar phaio, thango, chwngno ka nai phaiya, tini EM rok phaiha, EM rok bai thai kha kaham, chwng phaimani bo pandao. Arkhe bwskango Tiprasa rokno sbo mwthang nangnai, abono no borok vote ko rinai, Tipra BJP rok sai tongo, gore gore susason, kintu tini Bamboo Bari de kenima, Sailo 1, Sailo 2, Tharma de kenima jagao chwng nugo. Ro ita duha pho lama o kwlaimo chwng nukya, hapung hathai kasaye chwng ma phaio, bwsa gonta chwngya sukolere latha sungye chwng ma phai abo pandao, gore gore susason je BJP prochar khe tongma abo completely opoprochar, jonogon si paiha, borokni policy, borokni rajniti thwngmung, bwskango 100% jonogon borok bai kwrwi, chwng Tripura rajyo chwng nugo tabuk BJP ni tongmung, borokni mungha bo kwrwi kha, jonogon borok logi kwrwi, sudu Tripura rajyo chwng nugo kaimo, amo pandao chini takhurokno sungye naimaio, borok 100% Tipra Motha bai no tongo, je jagao raja thango aro no borok tongo. Are da? Hambai khaksa. Dan pur phunuk ya ko tule, ada brule, abo kung tongma lama ba khe, rogo master posting nai ne rok, rok lai thangwi nai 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 se. Lama bayan ba o se chung, ar khe nai mai ya thang tong ba ye, je pho tule wan su, ye chung le lama se, rida bi ye, ma thang se, ang ba ye chung, lama kwrwi khe rang ma se thak tong ba ye. Joto bugra jagra, chini mma mpha jotoni mma se wngha, mpha se wngha, borokno kaiye ma saingjak se wngha, chwngno lama bari ridi wngkho, je sum. Multi parking complex swnamthani ha tanthani gas pipe tanjagwi gas ongkhorwi mwnamsaka motor stand o. Kirilai uphla kaphla chalaijak amchaini lukurok, patikha January 13 salmari horo. Salkisa swkang motor stand amchaio khungsa multi parking complex samani bagwi samung chengwi rwjakmani. Aboni bisingo thanai salni sanja jorao ha tanthani o gas line pipe tanjagwi rwkha. Abo bai gas ongkhorwi amchaio mwnam ongkhorkha. Pipeline Rajakmani bai gas leakage wngwi pura amchaio mwnam swnam wngwi thangkha. Abo bai amchaio lukurokni bisingo kiri koro wngma nukjakha tei khorang tisa laikha. Phiyaba o gas leak wngma bai mungsa dera khora wngya phano patimani koktwma khwnawi patima thaio phai sokpaikha hor bwtharnai brindia rok tei CNG ni adongrok. কি দেখতে পেয়েছেন আপনি? আমি দেখছি কি, আমি বাইরে বাড়িয়েছি, আমি এই মুহূর্তে কিছু কথা বলবো দেশে। হ্যাঁ। বাইরে বাড়িয়েছি, এমন সময় একটা আওয়াজ করে যেমন বোঝা যাচ্ছে বিল্ডিংটা ভাঙে পড়ে যাইতেছে। আচ্ছা। আমি দৌড়ে আমার বন্ধুকে বলতেছি, "জলদি ভাগো, পাসপোর্টটা নিয়ে ভাগো, কাপড় চোপড় মায়ে ছাড়ো।" আর নিচে বাড়িয়ে দেখতেছি মহিলারাও সিঁড়িমুখা উল্টা সিল্টা পড়ে যাইতেছে। তখন আবার ধুলা বালুর দিকে চোখে কিছু দেখতেছি না, দৌড়ে এসে লাস্টে আমরা জানলা জুতা হাতে নিয়ে বাইরে আইছি, এই অতটুকুই দেখছি। আর তারপরে আমরা এখানে ব্যারিকেড দিচ্ছি সব। মানে আপনি যেই জায়গায় ছিলেন, জি, জি। কতটা দূরে, কত মিটার দূরে? তো বেশি হলে আপনার 5 থেকে 10 হাত দূরে। আচ্ছা। আর আমরা ছিলাম চারতলার উপরে। আচ্ছা। ছাদে। ওই হঠাৎ করে অন্ধকার হয়ে গেছে তো। আরো তো লোক ছিল। ছিল সবাই, এরকম কাপড় চোপড় ফালাইয়া এইদিকে ভাগছে সবাই। বাইরের লোকই ছিল সবাই এই হোটেলটা। আমরা আইসা গাড়িগুলো বন্ধ করছি। জি, জি, জি। কোন হোটেলে? হোটেলটার নাম আমরা বলতে পারি না। কোন জায়গায়? লোকেশনটা কোন জায়গায়? এই দেখেন, এই হোটেল। 53। জি, জি, এই হোটেল আমার কাপড় চোপড় আমাদের সব কিছু রয়ে গেছে। আচ্ছা, সব কিছু রয়ে গেছে। জি, জি। যা, ভয় পাওয়ার কিছু নেই। এখানে অনেক ভালো, এলাকার মানুষ, এলাকার লোকজন অনেক ভালো। তারা তাদের জানের নিরাপত্তার চেয়েও পাবলিকের নিরাপত্তার দিকটা অনেক ভালোভাবে দেখতেছে। মানে কি হয়েছিল, ঘটনাটা কি হয়েছিল? সম্ভবত গ্যাসের লাইন হয়তো। গ্যাসের লাইন, আমরা তো এতটুকু দেখছি না, আমরা তো জান নিয়ে বাইকে আইছি। কাপড় চোপড় পালাইয়া। আপনারা কি দেখছেন বা কি খবর পাইছেন? শুনছি গ্যাসের লাইন লিক হয়েছে। লিক হয়েছে, সবাই বলতেছে। তখন সময় অনেক ধোঁয়া আর অনেক দুর্গন্ধ, নাক বন্ধ করে কোনো রকম আমরা এখানে আসছি। আর পাথরের গুঁড়া খালি উঠতেছে উপর দিকে। আপনারা কোথা থেকে এসেছেন? আমরা বাংলাদেশ থেকে এসেছি। কি যদি একটু বিস্তারিত বলেন। দেখেন, এখানে আমাদের একটা প্রজেক্ট চলছে। আমাদের কাজ করতে গিয়ে আমাদের গ্যাস লাইনটা একটু কেটে গেছে, কিন্তু বিভিন্ন প্রবলেম নাই, কোনো প্রবলেম নাই। আজকে রাতের মধ্যেই আমাদের যে টিএনজিসি যে গ্যাস কোম্পানির যারা লোক আছে, তারা বলেছে আজকে রাতের মধ্যে আমরা সব সারাই করে নেব, কোনো অসুবিধা নেই। এটা বিভিন্ন দিক দিয়া বিভ্রান্ত ছড়াচ্ছে, হতেই পারে, কাজ করতে গেলে হতে পারে, কিন্তু কোনো অসুবিধা নেই। আমরা এখানে আমাদের সামনে আমাদের নারায়ণ দত্ত আছে, আমাদের যারা যারা আছে, আমার কমিটির লোক সবাই আছে, আমাদের এখানে বুথ প্রেসিডেন্টরা আছে, সবাই আমরা এখানে থেকে আমরা খুব সুন্দরভাবে যাতে মানুষের পরের দিন আমাদের গ্যাস পায়, সেই চিন্তা আমরা করছি। আমাদের এখানে ক্ষয়ক্ষতি কি কিছু হয়েছে? না, না, কোনো ক্ষয়ক্ষতি নেই। এখানে গ্যাস লাইন একটা কাজ করতে গিয়ে হতেই পারে, কাজ করলে অ্যাক্সিডেন্ট হলে কোনো ব্যাপার নাই, কোনো অসুবিধা নেই। আমরা এখানে আছি, আপনারা টেনশন নেই, কেউ টেনশন নেই। ধন্যবাদ, ধন্যবাদ। ঘটনা তো এখানে একটা multi level car parking এর কাজ চলছে, করতে গিয়া তারা ড্যামেজ হইছে, তো এখন বাল্ব বন্ধ করা হইছে, ধরেন 1 ঘন্টার মধ্যে রেস্টোর হয়ে যাবে। এমনি কোনো কি ক্ষয়ক্ষতি কিছু না, হয়েছে? কিছু হইছে না, কোনো no damage, just leakage হইছে। এটা কি, কোন লাইনটা ছিল এটা? Main line? হ্যাঁ, মেইন লাইন, শহরের মেইন লাইন। শহরের মেইন লাইন। কোন দিকে কোন দিকে বন্ধ করছেন আপনারা? এই তো এখান থেকে কামান চৌমুহনীর থেকে এই আপনার জয়গুরু এতটুকু জায়গা। এখন কি রিস্কের কোনো কিছু? কিচ্ছু নাই, একদম গ্যাসই তো নাই। কতক্ষণ চলছিল এই গ্যাসটা? এই যে লিকেজ? লিকেজটা? কত, 20-25 মিনিট হইব, বেশি না। আপনার পরিচয়টা? আমার নাম চন্দন চক্রবর্তী, chief manager. Thank you. TTAADC hapang bai khopjak Monu Bongkol sub zonal ni 18 nombor VC o kangsuku ra kombol eba ri kutung bagwi rwkha amchaini joto kwrwi bigra rokno. Rang ri gwnang rokni se kwchangma molo kwlwi praya phano rang ri kwrwi rokni bigra nok nukhung rokni khle kwchangma mol wngkha kwlwi prayama jora. Bohogo mai kwrwi, sagori kutung kwrwi, omusuk biriman tai hasaka kwrwi. Obo haino kothoma Tiprasa amchairokni. Kwrwija Tiprasarokni kothoma tabuk kwchang molo khe kwlwi prana kwrwi tei mungsa lama kwrwi. Phiyaba obo hai jorao juda juda motha, juda juda bodolrok ri kutung bangmani pandarok khlai tongo. Obo haino mangpili kasai phaijaokha Monu Bonkol amchaio. TTAADC hapang bai khopjak Monu Bonkol sub zonal ni chi 4 number VC o kangchukura kombol eba ri kutung bagwi rwkha amchaini joto kwrwija lukurokno TTAADC hapangni bwkhaktwi. Yagulo tangwi obo hai jorao ri kutung bangna nangkha hwnwi koktwma thumnairok bai swngjakha hwnkha khe MDC Debojit Tripura sakha, tabukni hai kwchangma mol kwrwi prayama jorao obotwi hai ri kutung bagya hwnkhe tei buphuru baksinai. Hambai, chwng Monu Bongkol sub zonal o sokpaijak. Tini all VC o, sub zonal ni under o chwng blanket distribution khlainai. To oro tongo chini oroni sub zonal ni chairman, sub zonal ni JDO, sub JDO, bono bo paiplai hambai. Tini chini TTADC ni hoite chwng uansugo, chini Tiprasa rokno tabuk je masing kwchakma jorago kwbangma ri chum kwrwini bagwi problem kwrwi hwnmaya kintu tongo, but obo hai sufficient kwrwini bagwi chwng tini borokno kombol bitoron khlainai. Protekta ponchayat o chwng 50 jonano beneficiary hisabe chwng select khlaikha, protekta chairman ni uddoge, ebong borokni bisingtwino chwng tini distribution khlainai, ebong chwng asa khlaio borok obono manwi tongthoknai, ebong bubagrani je uansukmung Tiprasani bagwi je khlaino hwnmani, chwng abo khlaino tongo, ebong bubagra samneo bo teibo kwbangma chini Tiprasani bagwi nainai, abono chwng asa khlaio, ebong joto je mannairokno ang teisa ani bisingtwi, chini TTADC ni bisingtwi hambai, borok obono manwi khusi wngthung, ebong borok bo susto ebong jibon japon khlaima thung, aswkno sawi jotono hambai. শীতের সময়ে আপনাদেরকে কম্বল বিতরণ করা হইব। তো এটা আমরা খুবই ভাগ্যবান মনে করি, কারণ এই শীতের সময় আমরা একটা উপহার হিসাবে এই কম্বলটাকে আমরা ইউজ করব, ব্যবহার করব। তো আপনারা সবাই খুশি হবেন, আমি আশা রাখবো সবাই খুশি হবেন, কারণ বুবাগ্রা চাই আমাদের তিপ্রাসাদের জন্য, যাতে আমরা একতা হয়ে এই কাজের পক্ষে আমরা ডেভেলপমেন্ট চাই এবং ডেভেলপমেন্ট করতে গেলে প্রথমে আমাদের দরকার আমাদের যে তিপ্রাসা ভাই বোনরা আছেন অনেক গ্রামের ভিতরে, আজকে তাদের জন্য পরার জন্য কাপড়টুকু আমাদের কাছে নেই। তো এটার জন্য বুবাগ্রা একটাই লক্ষ্য, সারা ত্রিপুরা রাজ্যের মধ্যে যেখানে আমাদের মা ভাই বোনেরা কষ্ট করে জীবন যাপন করছে, তাদের জন্য এই কম্বল আমরা আপনাদের কাছে উপহার হিসেবে এই শীতের মৌসুমে আমরা দিতে চাই এবং আমাদের লক্ষ্য ডেভেলপমেন্ট সবার জন্য হোক, আমাদের তিপ্রাসা যারা আছেন গরিব, তাদের জন্য ডেভেলপমেন্ট করিয়ে আমরা এগোতে চাই। আমরা চাই এই সাব জোনালের আন্ডারে যতটুক বেনিফিশিয়ারি আছে, তারা আজকে প্রত্যেকটা বিসির মধ্যে আমরা 50 জন করে কম্বল বিতরণ করা হইব। তো এটা আপনারা নিয়ে ভালো করে ব্যবহার করবেন এবং আমাদের টিটিএডিসি গভর্নমেন্ট আরও ডেভেলপমেন্ট করবে আপনাদের জন্য। আপনারা যদি আমাদের সঙ্গে থাকেন, আপনাদের আশীর্বাদ আমাদের সঙ্গে যদি থাকে, তাহলে আমরা ভবিষ্যতে আপনাদের জন্য সব কিছু করতে রাজি। এবং শুধু কম্বল না, আমরা চাই আমাদের যারা মা ভাই বোনরা ঠিক মতে রোজগার হোক, আমরা চাই আমাদের মা ভাই বোনদের যাতে লেখাপড়া হোক, যারা আজকে স্টুডেন্ট তাদের যাতে কর্মসংস্থান হোক, আমরা চাই ডেভেলপমেন্ট এবং আমরা চাই থানচা। বুবাগ্রাও বলেন সব সময়, যদি থানচা থাকে আমাদের সব কিছু হবে, ডেভেলপমেন্ট হবে, এডিসি এলাকাগুলোর মধ্যে সব কিছু আমরা করিয়ে দিতে পারবো, কিন্তু তোমাদের আশীর্বাদ লাগে, তোমাদের থানচা লাগে। এতটুক বলবো। সবাইকে ধন্যবাদ আরও একবার। বুবাগ্রা এবং আমাদের যে টিম, সবাই আমরা একসঙ্গে কাজ করব। এবং ধন্যবাদ আমাদের এখানে মনোবঙ্কুল সাব জোনাল যারাই আছেন, আমাদের এডিসি গভর্নমেন্ট সব সময় আপনাদের জন্য চিন্তা করেন, আপনাদের লক্ষ্য করে আমরা ডেভেলপমেন্টে এগিয়ে যাব। সবাইকে ধন্যবাদ, নমস্কার। Mung khlai tuma laisoi? Sinarwng. Anini khlai? Komol mani hade hamjaka? Hamjaka? Masingo komol mani hamjaka? O komol no to khlai tai tabuk? Sumui thutai. Sabrumni simi Premananda Tripurani report, Swrangchati. Tabuksa jorani Kokborok koktwmarok, o jorano kubuni nangkukmani koktwmarokni bagwi choyawi naitongdi Swrangchati.